Apna aru moi la bacha khan ke bhal kotha dibole eku bi jaga na chare to. Ami khan bhal kotha dibole mon jai. Apni laga bacha ke sob para bhal wala school te admission kuribole mon jai. Apni laga bacha ke best para best qualification dibole mon jai. Apni laga bacha sob para dangor position te thakibole mon jai. Itu bhal position te bacha ekta rakhibo karone baba ama khan dukh mehnat kuri kene, khun pasina ulai kene, nijor bacha ke dangor position te rakhibo karone kiman bi kharcha kore na. School te hale, college te hale, alag alag institute te hale, alag alag skill development te hale, bhal education pabo karone, bhal educated manu ekta ulabo karone, bhal position te thakibo karone, itu prithibi te apne aru moi ekta jaga bi nachari kene ami khan mehnat kore to. Kore na nokore? Kore to. To ekta yad kuribi to baba ama khan aji. Juntu pora apni ke bacha dise, juntu pora apni ke blessing dise, itu pora koa laga instruction te tu loi kene jabole pari ase. Juntu pora apni aru moi ke blessing dise, gift dise, reward dise, itu Parmeshwar laga command aru instruction te apni laga bacha ke dangor kuribole pari ase na nai ho? Agar napari ase koile na, prithibi laga degree pora apni aru moi laga lora swali bhal hobo napare. Kile mane, baba ama ke hikai dibi de, hikabi de, hikabi de koi kene koa laga kotha tu na, itu prithibi laga college aru university nabana agote Isor pora dia laga instruction ase. Praise the Lord. Itu prithibi te ekta bi institution, ekta bi teacher jonom noha agote baba ama ke Isor pora ekta teacher, master, pastor, leader banai kene baba ama ke koise, instruct korise, apni laga bacha ke thik para hikai dibi. Hikai dibi apni laga bacha ke. Hikai dibi. Don't depend to other. Apni laga bacha loi kene manu logote depend nokoribi. Apni para hikai dibi. Hoile bi aji laga Christian khan nijor laga bacha ke loi kene iman careless. Iman careless. Ami khan prithibi laga, sansar laga, itu dunia te thakibole, bhal future dibole tu eku bi neglect nokore aru Isor laga kotha hikai dibo karone kile iman neglect kore ho? Apni laga bacha Isor laga rajyo te bhal thakile he apni asis pabo. Big negligence, sob para dangor negligence baba ama khan para kora tu hole Isor laga instruction jani kene bi, buji kene bi, itu hisab te bacha ke dangor na kori diye. Itu ase sob para dangor negligence. Agar eneka ase koile, apni aru moi la bacha kot jabo? Bible te pori sabi, Deuteronomy chapter 6 verses 6 para loi kene 9 te. Deuteronomy chapter 11 verses 21 te ki koise? And you must, English word te, the word must means koribo he lage. Sob para important. But you must commit yourself wholeheartedly to this command that I am giving to you today. Repeat them again and again to your children. Talk about them when you are at home and when you are on the road, when you are going to bed and when you are getting up. Ishwar laga kotha kobi apni laga bacha khan ke. Moi para dia laga agyo ke loi kene nijor bacha khan ke kotha kuribi koine Parmeshwar para koi ase. Kotha kuribi apni ghor te boha time te. Kotha kuribi apni laga chokra chokri khan logote Ishwar laga kotha kobi. Apni rasta te bera time te, ghuma time te, aru utha time te hodai Ishwar laga kotha hikabi. That means Ishwar laga kotha te bacha ekta ke dangor kuribo karone priorities dibi koa laga ase de. Verses 8 te koise, "Tie them in your hand, wear them on your forehead as a reminder." Apni laga hat ete bandi kene rakhibi na pauribo karone. Matha te bandi kene rakhibi na pauribo karone. Write them on the doorposts of your house and on your gates." Apni laga ghor laga door post ke bandibi, bhal kotha, apni laga lora swali karane. Aru apni laga gate te bi apni laga bacha ke bhal kotha hikabi. Iman negligence kuribo aru bacha kale bhal nohobo aru ami khan kandi thakibo. Jani kene bi. Isor kot pratna hunibo? Isor tu eneka kobo to, "Apni late hoi jaise. Ami apni ke warn korise, but you are already late. Late hoise to apni." Agar ami khan Isor laga kotha ye hikai jai koile, future tu Isor logote ase moi khan laga bacha laga. Praise the Lord. Success moi khan laga bacha laga Parmeshwar laga hath te ase. Jeremiah 29 te koise, "I have a good future for you." Ami logote bhal future ase. Kot bisrai ase bhal future? Baba ama khan, etu yad kuribi to. Isor laga kotha te nijor bacha khan ke dangor kuri dile kiman dangor blessing pai. Aru dusra kotha yate Deuteronomy 11 laga 21 te koise, "So that as long as the sky remain above the earth, you and your children may flourish in the land the Lord swore to give your ancestor." What a blessing verses. Jetia tok akas aru prithibi thakibo, tetia tok apni laga bacha tu hoile blessed hobo koise. Praise the Lord. Hallelujah. Tetia tok. Itu blessing tu harai ase no? Itu blessing tu harai ase. Ephesians chapter 6 laga 4 te koise, "Father, do not make your children angry, but raise them with the training and teaching of the Lord." Apni laga bacha ke gussa na uthabi ho. Hole bi apni laga bacha ke Ishwar laga hikka te, training te, aru teaching te dangor kuri dibi. Tetia na apni laga bacha ketia bi gussa nohobo. Apni ke respect kuribo, apni ke honor kuribo. Hole bi apni na hikaile, kali apni ke mari bole bi ahibo. Apni na hikaile, kali apni ke khedai dibo. Apni na hikaile, apni bura buri howa time te na sabo. Apni na hikaile, kali apni ke curse kuribo. Moi laga baba ama na thakile bi bhal asile, kobo. Apni na hikaile, apni laga chokra tu hoile na gussa jiban ekta hoibo. Khong laga jiban, angry laga jiban bachibo. Apni hikaise koile, apni hodai khushi thakibo. Hoile bi na hikaile tu kali fruit tu pabole ase to. Apni keneka apni laga bacha ke dangor kuri ase, aji likhi lobi apni laga mon te. Apni aru moi gas ekta, fruit laga gas ekta halise koile, mol khan hali kene, bhal para khundi kene, itu gas ke hale. Akha kore, ek din tu moi itu laga fruit khabo. Itu biswas aru bharosa para ami khan ekta gas ke rupon kore. Ek din tu guti khabo. Aru itu guti na kha agote ami ki kore? Itu gas ke bhal mol te tai ke rupon kore. Aru bera hali kene rakhe. Aru itu ke pani time time hali thake. Tai ke trim bi kuri thake, kitiaba sapha bi kore. Aru akha kore, fruit tu dibo. Aru iman bhal para care kuri kene ekta gas rupon kuri ase bole, guti tu ek din apni aru moi khabo le ase. Itu prithibi laga niyam ekta ase bole, apni laga bacha ke mol hali ase na nai, pani hali ase na nai, sapha kuri ase na nai, care kuri ase na nai, matter kore de itu kotha. Baba ama khan itu kotha janibo lage.